Lai poso nenek, lai. Ah, tu bahasa. Alah, lah ka puaso lo ari ni ka. Baa ko lai, yo, ado ka mano, anak den lupa kirin. Ai, ini manusia gagah. Kiro-kiro kini ambo sabuik bulan Ramadan akan masuak 14 ari lai. Kiro-kiro ati awak mandanga sanang apo rusuah? Sanang. Sanang. Ado kaji nan lai dapek. Antahlah baa dek iyo. Ayo. Paliang sanang mamatian diri ko sabalun mati daripado mamatian diri di baliak mauik. Contoh, Yosan, ado ko, salah ambo ambiak Tuanku, ambiaklah Tuanku, ambo ka balai, ambiaklah beko tu, kan lah diagiah awak tu ambiak. Kan basalah. Jadi tunggu we tibo rumah japuik. Awak matian. Kalau tibo we rumah manjapuik, rumah ndak rumah, ado ndak ado, inyo wajib diambiak. Baa raso ati, ma nan lasuah daripado diantaan, sabalun dijapuik, daripado dipadiaan inyo parabo mambubuikan beko pulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard wa ja'alaz zulumati wan nur, tsummal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Amma ba'du, sangajo ambo ndak mamanjangkan kato-kato mukadimah. Yang ambo hormati, tantu sajo, para pemuka masyarakat Mandiangin. Mandiangin ko, ko ndak tantu ambo urang. Kalau agak gadang, sudah ambiak. Kepada aia. Tungka Selatan, Ulu Banda, ujung Kota Pariaman, ya. Nah, ya. Ujung Kota Pariaman, Sungai Ramai itu. Maaf, ambo kurang pas dengan negeri, ya, Pak. Jadi kini sabananyo hormati para pengurus Nurul Huda, Ulu Banda, Pasar Terok, Bapak Haji sabagai imam, bapak-bapak, mandeh-mandeh, bundo kanduang, ibu sanak, adik-adik ambo, ponakan yang hadir, Usmando samo sakali. Partamo sakali basyukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan kalimah Alhamdulillahirabbil alamin. Bersalawat kapado Nabi Besar Mustafa Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Kini, sesuai dengan situasi dan kondisi, kito akan memasuki bulan suci Ramadan. Lai takana? Oh, ndak takana dek awak tu, masuak bulan poso. Ah, bulan apo, Ustaz? Bulan poso. Lai poso nenek, lai. Ah, tu bahasa. Kali takana awak tu dak? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadihi 'alan niran." Barang siapo nan hatinyo sanang, yang keadaannyo bergembira, sanang bana ati mandanga bulan poso ka tibo, haramallah, Allah haramkan tubuah eko masuak ka dalam narako jahannam. Ulang liak, diharamkan Allah awak masuak narako. Kiro-kiro, kalau lansuang je kaji ko ini namonyo. Kiro-kiro kini ambo sabuik bulan Ramadan akan masuak 14 ari lai. Kiro-kiro ati awak mandanga sanang apo rusuah? Sanang. Ado kaji nan lai dapek namonyo. Sanang. Tu nan mafhum namonyo. Lai mafhum awak, lai paham awak mukasuik tu. Baa mangko sanang ati samantaro urang rusuah? Alah, lah ka puaso lo ari ni ka. Baa ko lai, yo, ado ka mano, anak den Mubakirin. Ah, ini manusia gagah. Padahal apo yang mereka nan mambuek sanang tu apo ko? Nan mambuek sanang tu yang partamo sakali bahwa bulan Ramadan dibagi tigo. Awal Ramadan rahmatullah. Doanyo, "Allahummarhamni wa liwalidayya birahmatika ya arhamar rahimin." Semua orang yang sumbayangnyo rakaatnyo 20 atau lapan rakaat, bahwa kito manyadari bahwa Ramadan tu dibagi tigo. Awal Ramadan rahmat Allah, pertengahan Ramadan apo? Ampunan Allah. Akhir Ramadan, kebebasan daripado api narako. Di 10 nan partamo, doa awak, "Allahummarhamni wa liwalidayya birahmatika ya." Ulang baliak, "Allahummarham wa liwalidayya birahmatika arhamar rahimin." Dapek bahaso doa tu? Ulang baliak, "Allahummarham wa liwalidayya birahmatika ya arhamar rahimin." 10 nan partamo. 10 nan kaduo, Allah datangkan ampunan. Doanyo, "Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya birahmatika ya arhamar rahimin." Kenapa kok beda doa? Alhamdulillah, masih aman. Alhamdulillah. Ulang baliak. Jadi, nan kaduo tu doa, "Allahummaghfirli." Nan partamo, "Allahummarhamni." Nan tarakhir, "Allahumma a'tiqni." Masuak malam 21, malam 22, malam 23, sampai malam 29. Ado ayat tu, "Allahumma a'tiqni." Nah, Allahumma a'tiqni tu doa. Ibu-ibu, apak-apak, di mano juo awak barada, eh? Tamasuak PKDP, PKDP, urang Minang, baik yang barada di Jakarta, di Bekasi, sampai ka Bogor, sampai ka Banduang, Singkut, Palembang, Batam, Betong, sampai ka mano pun urang Minang ado, hati-hati, jangan anda sembarangan. Ado perbedaannyo lo. Kenapo di 10 pertama doanyo ini? Kenapo 10 kaduo doanyo iko? Kenapo 10 terakhir doanyo iko? Ada apa? Ada masalah apa? Karena Rasulullah mengatakan, di awal Ramadan Allah datangkan rahmat 10 hari itu, maka doanyo, "Allahummarhamni." Ya Allah, beri aku rahmat. Kan di bulan 11, 12 sampai 20, Allah mandatangkan ampunan, maka doanyo, "Allahummaghfir," ampuni aku. Dan bulan 10 nan terakhir tu dibebaskan dari neraka, maka doanya, "Allahumma a'tiqni," lapehkan aku, keluarkan aku, minan nar, daripado narako, wa adkhilnal jannata, dan masukkan ke surga, birahmatika ya. Lai paham awak sabab e mangko doa tu babeda tigo? Lah tahu awak, lah paham awak? Kenapo di 10 nan partamo tu awak minta ini? Contoh, amak awak pulang di balai, nyo mambawo sate, apo awak minta? Ka mojo. Ndak ka dapek-dapek itu doh. Nyo mambali sate, ma sate ma. Wah, sate lagi. Ndak wah cimangko deh, ajo ma. Uang nan indak-indak deh. Lah jadi bali sate, wah cimangko deh. Awak bagolek, bagolek lagi malam leh, dapek sate cimangko. Ah, tu kalabihan urang Minang ko, putuih kaji, pai barek, putuih ilmu, banasakah. Itu naskah, eh. Disesuai dengan situasi dan kondisi. Sudah tu balai disual, sudah tu mawa ka balai, dia tu bali kacang abuih. Atau kacang bogo. Atau wak minta dinyo anu, kaki maco. Dia mau dapek? Apo wak minta dek? Kacang bogo. Tu balai lo mawa balai minggu katigo, pulang minggu katigo. Kironyo mambali anu, tapai. Oh, takana deh. Balai di sana ambo tu mah, tapai tu induak ambo mah, tapai. Tapai panci dibali amak wak 10 tungkuik. Wak minta tapai, kandak buliah pinta. Nah, ini harapan. Ini janjian positif dari la ilaha atau dari Rasulullah Habib Mustafa Muhammad. Maka, oleh sebab karena itu, apa yang harus harus kito lakukan sabalum kito maminta? Awak, ama awak ka pulang di balai ko, Pak. Ama awak ka pulang di balai. Wae ka mangkui jaga. Sabalum ka balai, wae bapasan, tolong ang agiah aia jawi. Anak tu. Minum jawi. Minum jawi, ya. Agiah jawi minum beko. Sabik, rumpuik, injak, anjak, situ tangah. Anjak jawi. Anjak jawi, ya, yo, anjak jawi. Kiro e ama awak lah pulang di balai, sagalo karajo tadi ndak ado awak buek cialak doh. Anu basuo partamo beko ko. Dapek labo atau dapek jaga pulang di balai, apo dapek berang? Ko logika kaji, Bang. Tapi, Pak, ini hari wajib membahas. Ini hari ini harus dibahas. Pertemuan kito lah kiro bataranyo sakali lai. Ini rutinitas Rabu. Satiok Rabu magrib, mako kito batamu hanyo minggu depan satu kali aja. Sudah tu kito insya Allah kok lai ka batamu awak, rayo je lai gabaan nan katigo di Pariaman. Tu tidak kok lai, ndak awak dah besar tu dah. Oh, pasti tu nanti. Iyo kok disampai awak bulan puaso iduik ya. Untuang iduik ya. Untuang. Iyo padiah lah sanak-sanak. Untuang iduik melawan. Sia namo nenek? Nenek Nena. Oh, iyo, namo nenek samo bintang filem lo, eh, Nur Lena. Sia? Nur Lela, Lela, Lela. Oke. Kini dunsanak nenek, awak lah tahu. Anggaran awak lah tahu. Anggaran ko kasuik jo nan dimukasuik atau dituju awak lah tahu. Apo tingga lai? Usaha. Apo tu? Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Liek apo lewat tu, nak? La'allakum, ujuang tu je, kunci dapek, ah. Manga tattaqun ku sabe, wahai orang yang beriman, berpuasalah di bulan Ramadan. Sebagaimana Allah yang telah mewajibkan kepada orang-orang sebelum kamu, kalau kamu berpuasa, kamu pasti, la'allakum tu, kalau Allah mangecek la'alla tu, maknanya pasti. La'alla pado asal bagi tadi, pado kato Allah, hakikat, tahakiak, pasti. Kalau Allah mangecek la'allakum, pasti kamu manjadi orang sarek bilo awak puaso tu indah, yo. Urang puaso ko sangaik indah iduiknyo. Wakatu awak bapuaso ko, makna puaso sacaro Minang manahan atau mengelola atau mengendalikan hawa nafsu. Hati-hati, saudaraku, di mana pun Anda berada, puaso artinyo bukan manahan mati ko. Ditahan anu mati, Pak. Ditahan mato baa caro, kok ndak mancaliak aja. Cuma dikelola. Nah, mano yang buliah diliek, mano nan indak buliah diliek. Atau namonyo dikendalikan, tu makna puaso sabananyo. Bukan ditahan. Balalok di mato ko indak, awak den puaso di kamar. Iya, iya. Sasek dong, salah tafsir lo. Baa ko bapakai, basumbek ko talingo ko ndeh. Awak puaso. Beko tadanga bamunjang awak sumbek talingo. Salah. Awak di bidan. Uncuang ai. Dek a ko, beko masuak lapeh ka dalam tu, dek kunci uncuang ai. Nah, itu maksudnyo tu, puasa mengendalikan. Kalau secara global, aku pernah melaksanakan tausiah besar Tabligh Akbar, bahwa puasa tu ado ambo agiah makna itu pendidikan. Atau mengkarantina hawa nafsu manusia, mambiasokan manusia salamo sabulan indak mudah berbuat dosa, tidak mudah terprovokasi, dan nyo karantina, nyo biasokan dirinyo indak berdosa, dan nyo biasokan mampabanyak ibadah. Tujuannyo apa? Tujuannyo lah rayo hari nanti. Lah rayo hari nanti, tujuannyo lah rayo hari nanti, Bapak Ibu yang hormati. Lah biaso indak bagunjiang salamo bulan puaso, lah biaso indak bingik salamo bulan puaso, lah biaso indak sakik ati salamo bulan puaso. Ah, inilah orang-orang yang pantas maminta nan tigo tadi ka Tuhan. Orang yang menjauhi maksiat, orang yang berpuasa di siang, dan orang yang batarawiah di malam hari. Puaso indak, batarawiah indak, ah, minta lo ka Tuhan. Dicibir lah pakai malaikat. Wah, ado tu. Puaso men indak. Kalau baso kami buek baso, puaso men indak. Puaso men indak, ah, minta ka Tuhan. Baso, baso, ah. Kalau baso Pasaman, minta timbul di telepon di urang Pasaman Timur, Bapak Ibu, untuk acara Isra Mi'raj, iyo, selalu mimpi, bos, saya. Ambo Isra Mi'raj, ambo takik tanggal 5, tanggal 6, ambo puaso lah panuah acara Isra Mi'raj. Akhirnyo ambo nelpon untuk Isra Mi'raj. Masya Allah. Ambo suka sudah subuah. Ambo kok ditarimo sudah subuah tu, tak tahu tahu. Ambo balik ke Pasaman Timur 6 jam, 5 jam di situ. Lah, kita kembali ke persoalan kita. Ikolah model-model urang yang akan maminta rahmat kapado Allah. Urang nan bapuasa di siang hari dan batarawiah di malam hari. Sudah itu, Bapak Ibu, kita pernah juga ambo sampaikan bahwa apa yang membuat manusia itu gembira, apa yang membuat mukmin itu bergembira Ramadan, bahwa apabila masuk bulan Ramadan, Allah buka pintu surga, Allah tutup pintu neraka, Allah ikat seluruh iblis dan setan. Ubilih bakabek. Ngenek nan malah nan lah jadi ubilih. Bakabek. Ungku, ah, tanyo je, Ungku. Misalnyo Ungku dah mula. Tanyo nan elok-elok aja, Wak. Tanyo elok je dah, Ungku. Ah, tanyo. Misalnyo Ungku dah, urang maminta sadakah, sia lah tu, Ungku. Yo, urang minta sadakah. Ayo, itu je. Ah, mako, Ungku, asa, Ungku. Asa. Asa, Ungku. Asa, Ungku. Asa. Mangapa asa tu? Lah, asa, Ungku. Alah, misalnyo urang diinjak je bumi. Urang batanyo, kan? Indak, iyo, urang batanyo. Mana? Indak, urang diinjak je baru tibo namonyo, eh. Betul. Itu namonyo, ibu-ibu, ambo luruskan. Awak disadiakan mempunyai suatu artian. Ndak buliah awak banyak berbuat. Ah, iyo. Indak, misalnyo. Tanyo lah, lai. Tanyo ambo tahu, yo. Ah, iyo. Ah, misalnyo. Ambo lah tahu, nyo tanyo ande tu, anu, nyo lai masalah. Tanyo ande tu, tu urang banyak umur, yo. Ah, iyo. Ah, urang minta sadakah, tu, Pak. Ayo. Ah, iyo, indak. Itu mukasuik bahaso isyarat. Ni, pai ni, ni. Ah, ndak ka dibawa urang, eh, itu. Ah, iyo. Ah, awak urang Minang, kan? Ya. Awak urang Minang tu santiang. Kalau kau dak tadanga lo di urang beko, awak ndak basadakah di situ. Kok mau lah pakai ya, salah, tu salah di urang, sagan awak. Tu kayak hebat urang salah urang, yang penting ketawa. Apa ya? Lah, ulang kita lanjutkan, ibu, saudara yang hormati. Tapi salah satu urang sadakah tu di hati. Tapi kalau ndak ado tu, ya. Kalau ndak ado tu mau, Wak. Wah, jadi kini ko, di bulan Ramadan, iza apabila masuk bulan Ramadan, maka seluruh setan dikabek. Diikek bahaso siko. Dikabek. Dibalanggu lah bahanyo. Bahaso awak dikabek. Dirantai, atau dirantai ko. Dulu kasih dirantai ko, dikabek, dibalanggu, bahaso banyak. Lah, mako ko, mako dikabek alah tu Allah, kato Rasulullah, mangabek setan. Wah, jadi ko kalau lah takabek setan jo ubilih ko, baa ko ado juo urang nan bamaksiat di bulan Ramadan? Kan iko nan jadi pertanyaan kini. Ndak batanyo awak lati ni tu ni. Kecek ungku, kecek Rasulullah, Allah mengikat seluruh setan. Tapi baa ko tetap juo urang bamaksiat? Baa ko tetap juo urang malawan kainduan? Baa ko tetap juo urang ado bagunjiang? Baa ko tetap juo urang ndak amuah puaso? Apa ini? Baa ko inyo dikabek? Tahukah Anda bahwa kejahatan itu terjadinyo dari dua faktor? Ado yang dari luar, ado yang dari dalam. Yang di dalam namonyo rayuan, di luar namonyo dan ubi, nan di dalam namonyo hawa dan nafsu. Setan ko nyo kini ko lah mulai bapasan mulai. Su, su je. Nyo kayak nafsu. Oh, su je. Ha, tu wadah dia ko hari Selasa mulai bakabek dah, lai. Ha, ko ado uni nan surang ko, yo den pasaran ke asu. Ko ka sumbayang, yo den wah. kalimat. Apabilo Ubilih lah dikabek je, inyo tetap mambuek doso. Sedangkan di bulan puaso je lai mambuek doso, apo lagi indak bulan. Hati-hati dunsanak, dunia ko ndak lamo lai. Kok mau mangecek, kalau awak-awak ko ndak ka lamo iduik ko. Awak salamo ko lah salah nilai, awak bi takuik mati sadolah. A sabab dek apak tu, dek mak tu, dek hawa napasu awak, mako awak takuik mati. Kalau urang tahu bahwa hidup ini memang untuk berjuang mati, untuk apa? Supayo mati wak indah jo, supayo mati wak elok, supayo mati wak dalam ridho Allah. Maka kehidupan ini adalah untuk mensiapkan kematian yang indah. Kenapa? Kalau orang yang tahu, kematianlah yang dicintainya. Kenapa? Salah satu syarat untuk jumpa sama Allah adalah mutu anfusakum qabla an tamutu. Matikan dirimu sabalun. Takana kaji tasawuf je, Pak. Hayai, alimu, kudarai, iradai, samiah, basir. Hidup a'yan karajiah, kalau hidup a'yan sanidah. Hidup a'yan sanidah, kalau hayat la ilaha illallah. Caliaklah, kalau baguru iduik ko, bagurulah ka Pertamina. Pertamina lai tu, Pak? Di Pertamina tu apo jo persoalannyo dimulai dari nol. Iyo ndak? Iyo. Wak lai biak, Pak, dari nol. Iyo. Dari nol tu dari indak ada sesuatu pun. Pasti, bara jo ka banyak e bali minyak e, bara pun buah liter e, ujuang-ujuang ko kembali kepada nol. Itu hakikat hidup yang sangat indah. Ado awak dulu. Ado awak baranak dulu. Ado awak bampulai. Ado awak barumah rancak, kan? Kini lah ado awak baranak dunsanak. Siapo maagiah? Allah. Bilo diambiak dek Allah, pastikan itu adalah kehendak la ilaha illallah. Awak dahulu tu mudo ko tuo? Mudo. Dulu gadih-gadih rancak sadolah ko. Ko lagi manggaek, oh, paso manih-manih. Kami kan film je, kila tacalebe-calebe. Ko mau paso gantiang dulu. Salah gagah dulu. Tapi kalau ambo memang jago, memang lah gagah. Iyo, kecek urang Sikumbang. Ah, Allah baliak dunsanak ambo, kalau model tu awak akan kembali kepada nol. Ah, ini paham ini, Bapak Ibu, kaji paham, kaji tasawuf. Semalam ambo di Linggau, Lubuk Linggau kita tahu kan? Jadi, bertanyalah seseorang, bagaimana caranya mematikan diri sebelum mati? Oh, mudah sekali. Paliang sanang mamatian diri ko sabalun mati daripado mamatian diri di malaikat mauik. Contoh, Yosan, ado ko, salah ambo ambiak Tuanku, ambiaklah Tuanku, ambo ka balai, ambiaklah beko tu, kan lah lagi awak tu ambiak. Kan basalah. Jadi tunggu e tibo rumah manjapuik. Awak matian. Kalau tibo e rumah manjapuik, rumah ndak rumah, ado ndak ado, inyo wajib diambiak e. Baraso e kati, mano lasuah daripado diantaan, sabalun dijapuik, daripado dipadiani, inyo parabo mambubuikan beko pulang. Maambiak den. Ado pulo di baju e. Ambiak, kadang awak sadang alun mandi gitu. Ado di baju ne. Kadang-kadang sadang di kamar mandi tu dibubuik ne. Iyo, iyo. Aduh, tak ada. Lai, mama awak ko, mama awak ko Jakarta sadang mandi. Ah, salah, sudah awak manjawek aia. Dihimbau anak di Jakarta, di Malaysia, di Pekanbaru. Sanjo, bisuak pagi sudah subuah kito, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tu ma tahu awak tu, bukan ndak tahu. Pangan awak ka dunia, je, sinyal mati tibo anda ndak tahu. Tu kan ado diagiah sanjo dek Tuhan. Ka mati sahari samalam tu ado tadi. Tapi awak ndak tahu, apo ndak tahu awak, tak awak ko ka pitih. Lah mano-mano. Asuh tanah tu dipakai. Lalu tanda tangan dedek mah hitam kau, kecek. Waduh, minta maaf, minta maaf. Kalau dulu aku bui surek tu lah. Surek ka tu pamadu apo juo ni? Lah ka putuih angok, manga surek tu juo dulu. Abak pikia lah. Ah, cegak aja. Cegak aja mana? agak. Sia lah, sia lah ka dipandang. Kecek, baitu Rojo. Angek, kok nyampang tibo malaikat bawek sandal lai. Apo nan ka dibawo, mah? Baralah ka sanangnyo dokter tu lah. Tibo di rumah sakik, diubek. Kiro e, awak tu diubek di lo, lah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndak sanang ati tu. Dipanyuntik jo ati tu. Ado urang mati basuntik? Ado urang mati makan pil, bainfus, gai? Apo mukasuik tu? Mukasuik Allah, kalau andai pandai anda mamulangkan milik Allah sabalun diambiak, hayai, alimu, kudarai, iradai, samiak, basir, kalam, ndak bahayai, ndak bailimu, ndak bakudarai, ndak bairadai, ndak basamiak, ndak babasir, ndak bakalam. Kalau pandai, anda akan hidup jadi indah. Itulah bedanyo, bapak-bapak, ibu-ibu, di mana pun anda berada. Itulah bedanyo ngaji duduak jo ngaji tagak. Kok ngaji duduak, kok baselo nah. Kajinyo kan balayia jo baba. Di lahiriahnyo kito indahkan sagalo maksiat. Di lahiriahnyo kito buat puasa dan puasa di luar Ramadan. Di lahiriahnyo kito banyak puasa dan bersolat tarawih dan solat sadakah sagalo macam. Tapi pado batiniahnyo kito mancari jalan kembali kapado la ilaha illallah. Ulang baliak, la ilaha illallah. Kiro-kiro jamaah dunsanak ambo sandiri, bapak-bapak. Kiro-kiro, kalau awak ka barangkek ka sasuatu tampek, ongkoh lah ado, tiket lah di tangan, baka lah cukuik, badan lah barasiah, oto tibo, ati sanang apo usuah? Sanang. Tapi kok seandainyo awak ka barangkek ka Singkut maneh, oto lah tibo, badan lun barasiah, bekal indak ado, nasi lun masak, orok lun lakek, sarawa di ateh cubadak. Kiro-kiro baa? Oto lah tibo, awak mamanjek cubadak. Ka ma, sarawa den tingga di ateh cubadak. Ah, mukasuik apo ko? Mukasuik sangaik sananglah ati manusia apabilo nyo lah siap mati daripado urang indak siap mati. Maka bulan Ramadan adalah bulan pensucian, bulan pengkarantina, bulan mambarasiahkan sagalo doso. Lihat doa Rasulullah. Nah, kembali ke pokok permasalahan kita, yaitunyo siapa sih urang yang sanang hatinyo bulan Ramadan itu datang? Kalau tadi di awal pengajian kan sanang di ati awak sadolah je lah. Oi, bulan puaso kan tibo, sanang ati awak. Hei, cewek. Tapi itu anda belum dideteksi. Pabilo lah dideteksi, beko apo basuo, beko nan sanang ado nan indak. Bauji tu. Cubo caliak dek awak. Tigo pambarian Allah ma nan gadang? Nan partamo rahmat, nan kaduo ampunan, nan katigo bebas dari naraka. Ma nan gadang? Nomor satu lah, nomor duo, nomor tigo. Lah, satu rahmat, nan kaduo ampunan, nan katigo bebas dari naraka. Ma nan gadang? Hadiah, eh. Nomor tigo. Ah, ma nan banyak urang ka surugo 10 nan partamo, 10 nan katigo? Antahlah baa ne.